luxury is being able to relax and enjoy a setup similar to home wherever you may be. Lilongwe is vast. If you find yourself there and in need of accommodation in a home-like environment, but with a business feel, maybe you should consider the 44 Hotel. Situated in Area 44, some 7-minute drive from the city center, the 44 Hotel is fast winning people's hearts with the level of standards that it is setting. Cozy accommodation, modern facilities for business meetings, and a fine restaurant. If this was a promotion or an advert, I could go on and on. But hey, the truth of the pudding lies in the eating. So maybe you should indeed consider the 44 Hotel. Ku program ya lero ya Gwede kuzikuta nkhani zosiyana zimene zikuchitika kunja ntchito yathu pano ndikukuwuzani uthenga oyenerera nkhani zikukhala bwanji oyenera kulankhulapo kuti chani kodi ngati kuli kudzudzula chimene chikulakwika mdziko muno ndi chani kuyamikira zimene zoyenda bwino ndi ziti zimene sakuyenda bwino ndi ziti ife timabwera pano kuzalongosola zonsezo. Ine ndi Selina Dumbula amene amatizikutira nkhani kupita kufufuza kubwera pano zafotokoza ndi bambo Steve Kondobanda ndinawonso program ya lero tithokoze kuti muli pamenepo ndipo tupempheni kuti mukhale pomwepo mpaka na kumapeto a program ineyi. Ndikulandireni bambanda muli bwanje? Ndili bwino. Ndithu ambwe kutisunga kutisama. Basi. Tisiyamika. Kwa basi. Tili masiku 16 organizira za nkhaza. Lero tikambemo nkhaza zomwe timachitira ana. Ndithu maga ana akazi. Mambo akulu-kulu, mambo chikulu-kulu. Basitu. Kumaka kugirira mwana wa zaka ziwiri kumayenda ndi mwana wang'ono kumazunguza ana ang'ono omwe ali mu university masukulu muzunguli basi tete kondeni mwana okuti ndi wathu okuti si wathu tini timusamale mwana wa mkazi tisamonongere tsogolo chifukwa choti tili ndi makobiri inde palena auta kudziwa kuti mukanyengera ndalama kumakuli ana ena mwana wa zaka ziwiri zona munthu ukagwirire mwana wa zaka ziwiri basi na ene mwana kuti chani zimenezo ndi nkhaza zoyipa kwambiri mulipo ena umbombo mkwatira mkazi otali ndi ana kale kupezo tinu mumajira zinthu kunjira koma izocho mmadziwa atu mmadziwa popita umeko mmadziwa osamadyetsa ngati mudakonda mayiwo kondaniso anawo unakakondeso anawo ndicho kumaphinyira sabola wambiri mundiwo wakhala kudya ni mwana omupeza cholinga chokuti simaishi ndinkhaza zokazoka tiyeni tiakondeni ngati tikumkonda tisamuze mayi ndipo alimayi musalolere kuthamangitsana anu alipo tamayi amati kukwatira tuthamangitsamana kuti banja lisasokoneke sindikwafuna pano iwe nkulolera mayi bambo yasipita mukhale ndi ananu musatengana nokasiya kumudzatifa cha banja bambo ena akakuuza ndizimezo mukulakwitsa tiye tisamale anawa tiyathandize tiyapatse zofuna za moyo wawo falimenelo mitsogolo ino azibambo anzanga chani kuchitira nkhaza ana akazi munjira zosiyana alipo amayi akuluakulu pitani muzikaenda ndi atiwo ndamenewo asingangaso ndamene akononga zinthu mangwala kuti mupange makuti mukatani bizinesi yako yanjingayi kuti uzitakata basi kamupwandire mwana komanso izi zomatenga ana kumampatsa munthu akuti ndo akabhaza munthu akuti ndo akuti zimenezi ndizolakwika alipo azimayi maulendo atata mtengeni mwana mukamsiku akuti mwana akandisire mwana zimenezi ndizolakwika tikuyenda tipeze njira zina zopatsira mwana wamkazi munthu wina amasali m'bale wake kuti akhale mwana otetezedwa ndekuliso asingangena angu namiza anthu ndipo azibambo ena opanda nzeru mukamanga bambo towagwirira mwana kuti adawuzidwa kuti apange zitsamba kamangendiso ndisingangayi mesa yenda amene wayambisa sosidi yeyo singangayonso akatumaso wina kamangidwe kufuna kuthetsa nkhaza zochitira ana mwana wina aliyese timone ngati wathu timusamale aliponso azibambo enaso ana anuso amene sobala noka naye niso basi fiti weni amene asachokepo kupita kwa festival mamufasikira mwana sibwinoyi sibwino komanso ananu mukaona zinthu zodabwitsa kuli aphunzitsena opanda nzeru so ena azibambo ena amuna ali kuti ukhoze mwawo mafuna kunyengera tata ku primary kuli azibambo ena saoneka mana muzichitomu kuti mupange promote mwa munthu mkazi mudzinena ndigwira pakuti
kunena akundipanga chakuti kulankhula chonde maphunzitsa nawo kunena kuti malo awa munthu sakwenda kukugwira asakungireni apa akatere uzinena asakunyengerere motere funa kuthetsa nkhanza zimenezi masiku 6 amene ulipo pita kutsogoloku dziko lathu likhale lokomera wina aliyense ngati pena nkatuzira awa atonse asanatsalemo okha achipani cha analowera yomweyo Congress Malawi wogomera tonse uja kodi ndi ameneyu ndakugomera tonse chabwino tiyambe nkhani zathu zalero mwamaliza zolengeza chabwino achakwera amati chani dzulo anatuluka president a dziko lino kuti lankhula kunali zota amati chani achakwera kuyamba nthawi sadayigwire tidawuzidwa zaiti koloko kenako padadosa pafupifupi 10 minutes time management navuta improve chabwino yes ndithu chinthu choyambirira chimenecho adabwera ndikudza tilankhula chabwino nanena kuti abwera ndi zinthu zikapo dziko lonse lidali chero ndipo ndekwa pasi kwa mtsogoleri wawo kuti chani amene adamuvotera mchaka cha 2020 omwe boma lawo thamene ya kampeni kudalonjezedwa zinthu kwa basi ndipo anthu likaona ngati tikupita ku Canaan limachita kuoneka dziko lilokoma ilo oti akutitengera ku Canaan inde ndipo amalawi anali ndi chiyembekezo chachikulu kuti kudalongeza kale tupita Canaan kudzera mu high five thetsa katagale ulamuliro wabwino eya self leadership inde kaya zidali mulimo zidali mmenemwe minamu adzikogo athu akuuzidwa kuti pamwezi adzidza pyontha sate 5000 mwezi wonse akaonere ya sopo nanga azikogo athu kuzakhala bullet train kuchoka ku Lilongwe kufika ku Blantyre fertilizer tizagula mochipa 4500 nkhani ya njala yamakizana tizakhaso nkhani anthu ntchito pweche ulembedo osati masewera akuti kusiya ntchito kuno within a minute waipeza ina zili pali ponse malonjeza 2020 timakumbukira inde zindikaiwali zindikaiwali ndizime mukakula komano ndidzomwe zimatokera pakamapaiwo ndidzomwe munkalankhula nkhalango ya malonjezo eya koma zochitazo desert yeniyeni yopanda mitengo adabwera dzulo chabwino tibwere kunkhani lezo zidali za malonjezo mwisitingaiwali ndikudziwa kuti abweranso malonjezo amenewa anabwera nkhani zakamba nkhani ya njala fuel registration panjala pa amapanga thank you kwa anthu amene atithandiza abale amene atithandizako atanena kuti maboma 20 chakuti dziko muno muli njala koma zokhuza kuti kwadimaki mwina chimanga chipezeka bwanji mwina ngati kapena ndidaphonyapo sindidamve pachama titu wambadi makose ngotseka kupembeza nkuyamika dongo kambapo zimenezo ndakutayika ndondomeko yomwe anduna zachuma atanene ku nyumba ya malamulo izi zotiuza kuti tayika ndondomeko zokuti tikufuna chuma chathu chisamatayika amati austerity measures pa Chingerezi zidamba kale chaka chino cha namba 4 cha namba 5 tayika chakuti kufuna kusamala chuma cha dziko lino koma zinthu zimachitika zimatheka panonso nyimbo yomweyo yabwira kuti akuti anduna azacho anena kulankhula nkosavuta atifotokozera inde kaya andunawo kadiwika mawayi anena afotokoza bwino kuti tayika ndondomeko kuti achite ndizona chinthu choyambirira asanatuze kuti anduna akanena zimenezo iwo ngati tsogoleri amene akunena kuti kabineti yanga ya anthu akuti kuti anduna kalipo angati sate chani ndatsitsa kufika pa 15 kutamba ngatali serious yes alangizi anga omwe saoneka chomwe amachita timangona magiripi ena ali njana ang'ono mulangizi kumampasa foni mwana kodi ukulangizidwa alangizi omwe sadziwa ntchito yawo inde omwe salangiza omwe sadziwa ntchito yawo kunali kuchepetsa alangizi anu chifukwa tikakambaza
awa nduna zeti kuona lisije zitangotuluka kuti uone koma anthu amene aja akufunika fuelo afunika zimagamoto zopuma achitetezo Malawi asikwina kulikonse kumakupita anthu amene aja amene amagwira ntchito mopanda phokoso kuti ntchito zambiri nduna zambiri ntchito zomwe zimagwira ndizongoita ndo mmene jiwo koma pazoka palibe zomwe zasegulireni chakuti zakhaleni pamwambo wakuti basi zomwe amadani amachita nyumba magetsi izi za 2020 za ulere mamedical allowance zinthu zokuti tiyambira kumene kukudula kumeneko malipiro mapapatsidwa de mafoni maunits ngambirimbiri kuma devices kuti nkhani yokuti kuti zichepese timati wage bill kumbali ya kumeneko kulembana ntchito munamvapo zokuti ati ku State House kuli anthu oposa 1000 kama kuina ntchito zake kuti akudaniko kumeneko ajani onsewo kulinji zimene zijazikononga makobiri ambiri zidakambira kumenekoko mapiyesa kuti ngambirimbiri akampaka bambe tsukuna lake kuona maministra ochepa kuma mapiyesa mbirimbiri ose aja akukhala ndi zinthu andile basi nkhani ya reform aja public sector reform adakanena zolo kuti tikuyamba tikukhazikitsa izi ziyambikepo izi still serious za most measure sangatuze za most measure zodaka akalankhula azachuma ku parliament muloma kuti iwawo adakanena kunena kuti kodi ineyo apapa ndikupanga zotani awo akamaliza zina uyu ndamuza adakankhule izi koma ineyo pakali pano nduna zonse ndikusankha 15 nduna zonse zatha patopa ma devices zonse ndikukhala ndi ma devices atatu nkhani yoti yongolemba anthu ntchito mwachisawa wafuna kusangalatsa achipani maulendo osadziwika bwino amayenda omwe akupangawa maulendo aja ndikuchepetsa akunja olo maulendo omwewa mumaona mawiso stop tour president akupita kukapakisa sonkhano kukasungu maulendo maja sopheka zimakazi kulowa pamene zikutuluka ndithu president aja angotuluka gate Malawi anzanga president sayenda eka maulendo ogula tomato akupanga vice president awawa akuoneka ngati opheka maulendo okumana ndi anthu ndi maulendo okuti amaononga ndalama zambiri usabati iye akugula tomato akupita musika ndi maulendo okuti akuononga ndalama zambiri mbiri zote zinakatha kuthana ndi nkhani ya njala dziko zinakatha kuthandiza mbali yake ya mankhwala zimene zija anakanena kuti tachepetsaka maulendo ine ndamva isanga tachepetsa izi kuti zithandize kumbali ina ya chuma adayankhula nkhaniso ina yokhuza kuti fuelo akuti boma la Malawi liyamba ndondomeko yogwirizana boma ndi boma boma ndi boma pamene pande amazati sanzikano kuti ama officials awo atiuza kuti pompano akupita ku United Arab Emirates ku Abu Dhabi kukambirana za boma ndi boma mafuta mafuta kalimoto komanso 2022 adatiuza kuti kuchitika mgwirizano wakati pa Abu Dhabi National Oil Company de panoso akupita 2022 panoso wina kapena sizidaende kodi zimene zidazidalisa pafaniro ndi kulankhula ngapa konzepo atitsanzika amadzati tsanzika amazafotokoza kuchoka isanafika Christmas akupita ku Abu Dhabi United Arab Emirates ukaona zokuti boma ndi boma mafuta tizenda bwanji kuti nkhani ya fuelo ikhale pakedzana koma nkhani yokuti kuti dziko la Malawi lapeza ndalama kwana $50 million ya nkhani yokhuza mafuta ku Badea omwe mwina akhale amwezi wathunthu umenewo chabwino yes fuati mafuna kale 50 million pa mwezi ninga dati gaira ndo mina beka mwezi kathunthu mwina pada mu January ndo mina kupita kuku zitithandiza kuti kuyambira January kupita kuku zikhale mota koma nkhani za mafuta zokuti ayi boma to boma yayi Abu Dhabi National Company damba dafa boso chaka cha 2022 chabwino nkhani ya ziwawa zochitika pandale iyoyo yongokambidwa noti mo kungodzudzula kungoti anifuna ndigwirizane ndi ma former president umwe iwashula komano cheni chogwira mtima sichidakambidwa ndi nkhani yaudi yavuta kuti olomena nenamo suda pamene atamangidwa olapo lisiwafufuza munditsimikiza pano anda mayembekezera mkwiyo wa munthu wankulu pamene paja kuti ayi ndi nkhani zonyasa mayembekezera kuti IG aja ndekuti timva kuti achotsedwa
andunaso ifuna lephera ntchito polisi gwira bwanji lizigawe chifake sikoyamba gagai serious offense padziko la anthu akhulupirira bwanji makwalalamo olo kwa ICC tikhoza kulembera ku International Criminal Court nkhani imene yayikulu kwambiri polisi gwira bwanji ntchito lizigaweka apolisi kumangwa ndendi wopendani pamenepa apa timayembekezera kuti atuza kuti inspector general yawo yauma awa anduna azandziko nawonso asunthidwa zoma mala madani amayembekezera komano zimene ziyazalankhulira angodutsamo amausamatha palibe chitiki mutizikiza masiku apita ndizingati zomwe zachitika zazuwa wadziko ndizila chita pamboyo zija adamangidwa mpaka na lero ndani ndiziti samadziwa anthu omwe anavala mamasikiwa adziko anjada kugula ndani zimene zisakuzi zangangonyamula makwawo yayi zimenezo musakhale ndi hope ina iliyonse chabwino nkhani ina ndiyo legislation kulimbikitsa Malawi kuti akalembetsa ndithu ndi zomwe anabwera nazo kuzalimbikitsa anthu kukalembetsa atenda kukana kukalembetsa chifukwa chokuti ali ndi njala ndizoona izo ndi zoona njala silingapite kukalembetsa tili njala ngakati simulija tikayibetsa pazi koma tende kalembetsera atenda zoona koma no njalayo ngati anthu akana kalembetsa ndi njala ndeni ngani ufuna sokuyunikiraso zodani kodi kwadi maki ena omwe ali kuthekera kwadi maki chimanga kulibe zomwe zimakisoti masikapa mavenda chimanga chikhalebe chodula izo ndi zina zomwe analankhula kuti tsanzika kuti posachedwa pompa akati yangania mafuta kupita ndiwo ku United Arab Emirates atuza za ulendo wa Abu Dhabi chabwino basi ndithu tikapumulire umundi mmene tuchitira program ya lero ya Gwede tibweraso nkhani yokoma kwa nonse amene mukumanga nyumba kuchokera kwa akatswiri odziwa kukhoma denga la zitsulo pa Malawi pano Andrews Steel Roofing Engineers introducing kumanga promotion kwa miezi 9 kubwerayi mukayikisa denga la zitsulo ndi Andrews Steel Roofing Engineers tizi kukhomerani malata mwaulere. Yes, mwandimva bwino. Phase 2 ya roofing mwaulere. Just imagine tili okonzeka kukagwira ntchito kulikonse kumene mukumangako kugwiritsa ntchito ma power generators yathu mpaka project yanu ite sizokhazotu ndi kumanga promotion muzikhala ndi mwayi opereka ndalama pang'ono kwinaku ntchito yanu ikuyenda zosabola nthumba zosapasana puma chitani machawi mwayi usakuphonyeni tipezeni ku ofisi yathu kulilongwe bypass road pafupi ndi Phoenix filling station phone 0993 713 103 kapena 0993 713-104. Get ready to save big on steel roofing. Kuchokera kwa nkhalakale pa nkhani za steel roofing muno Malawi. Ena watu akubwera pambuyo pathu. Kumanga promotion. Terms and conditions apply. Gawo chachiwiri cha program ya Gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero ife timakhaothokoza kuti makhala pamenepo kuitsatira program ineyi ya Gwede ndikulandireni chigawo chachiwiri pampanda zomwe kwambiri awa akabambe alembera kalata azungu ati kuwauza zoyipa zimene zikuchitika m'dziko muno yes amene asankhidwa kumene president wa chipani cha UTM amene adathira nawo utsokhesa mizozi omwe apolisi anali nduzi ndizigawenga kuthamangitsa anthu ochita mademo kulilongwe iwowa alembera abungwe la EU la maiko amu EU maiko aku Europe adapanga bungwe amati European Union lomwe limatithandiza kwambiri pa nkhani ya chitukuko chambiri maso maka kunkhani ya democracy mdziko muno kupanga fund zosiyana kuthandiza mwina ulo polisi ndi zinthu zosiyana kandi ma training kandi chani zinthu zambiri EU ndiye mapezeka paliponse alemberaso akazembe komanso maiko America ndi Britain ndi na hotel pa nkhani ya zomwe zikuchitika mdziko muno makamaka pa mavuto omwe alipo pakayendetsedwe ka dziko lino komanso nkhani ya chakudya komanso nkhani yomwe idachitikayi ya kusowa kwa chitetezo kuona kuti anthu ena akupatsidwa ufulu ofuna kusokoneza anzawo komanso ona ngati iwowo ndenda amene ali ndi ufulu wambiri kuposa ufulu wa anzawo chabwino tiyamike kuti zinthu zikatero kanika mmene zimakhalira zikakhala kuti tokha tikukanika sikumvana bwinobwino sizuteka usintha
zikakhala kuti anthu ena safuna kusintha wafuna kumwanenera chifukwa pa iwo okha akuoneka kuti atseka mmakutu sakufuna kumvaza munthu ndi zomwe zachitika kuti zimenezo kuti nawonso aoneko so awa ali ndi mphamvu komano zimapeza kuti mphamvuzo zimapereka pressure kubomako kuti achitepo kanthu kuti tizichita kudikira kunena kuti tinenerane ena aja atiopseze tikuziona chifukwa chani timatsogoza ndale amina pa zinthu zomwe zili zophinja Malawi akafuna kuyankhula maganizo awo ngati dziko mudalowa ndi voti ngati munalowa ndi voti lemekezani voti yotu mabwana ndamana kuvoterani so chimachitika tsogolera mbiri mdziko muno komanso kwa Africa pamene akufuna kuti akunamizeni kuti tikakutumikirani Malawi timamva kuti tiapatseni voti akatitumikire koma akalowa pamene paja amasanduka ngati ifeyo ndiwo watumikira iwo aja ndema sangati imveso iya chomwe ifeyo tikunena kudzera ku misonkho yathu policy amendment senda ni misonkho yathu a president wa chomwe amakhala china chilichonse ni misonkho yathu nduna zaboma zija aliyense wa UDF wa CCP wa Katholiki wa Assemblies wa DPP mulomwe muyawo amakhoma msonkho omwe umapita amatolera emwala yeye kuthandizira zochitika kumeneko zina ndizomwe ndunazi zimagulira masuti izi zina ndizomwe amaenderazi zina likagule mankhwala anthu amene acha moda akhale motitumikira ife afrefe dambe kwatumikira chomwe tikudandaula ife sizwamveka anamene ngozunguza amayamba anofuna kutichitira nkhanza iwo nkuzitanga kuti ndamene ali pamwamba alimbana ndi boma umva mavuto omwe akukhala na wanthu ndi chomwe chakula mdziko muno ndi chimene chocho ulankhula kuti chichalakwika sikudana nanu ayi anthu ngati akunena kuti tikufuna tipange zionetsero kunena kuti nkhani ya mafuta yatikhudza chifukwa ndiniyo simukumva uyuyo ali kusogoloyo walephera achoke ndunayi awawa akumerawa mwina alephera achoke abwerepo anzawo zimene zozo sifuna kugwetsa boma ayi komano chifukwa chokuti mwayiwala kuti adakuyikaniwa anikodiwa anthu amene awawa kudandaulawa ndamene akuona mafuta kukwera kwa zinthu zakwera ndamene akukumana ndi kusowa kwa mafuta kwagona pa layini komanso transport kukwera budget yawo yasokonekera paja pamwe iwala chomwe mudapitawe paja malonjezo omwe munkakamba pa high five malonjezo omwe munkakamba muzachitira Malawi mwamba kuzitenga ngoti mabwana ndinuyo anthu amene akunenawa ngosokosera iya sizimayenda choncho democracy sizimayenda choncho musamayi wale kuti idzi muli mphamvu zosankhidwa ndi mphamvu zosankhidwa zingavute zingatani zimatha ndipo mphamvu yosankhidwa palibe wamuyaya amala zizo zazidani azidziwe ndiye tiyeni tizikhala bwino ndi anthuwa tisamangolankhula koma tizichita osongobwera nkulankhula yayi ndikudzudzula mchitidwe wa za chiwawa kwacha lero mutona chani anthu ono kuti ziwawazo zithe oyambitsa kuti ziwawazo zithe ndi inuyo chifukwa anthu akuganizira kuti anthu opanga ziwawawa akana kugwira ntchito ndi apolisi ndikuti kuli akuluakulu ena amene akwatuma amene akugwirizana nawo inde ndi zimenezozo mupanga bwanji akuluakulu amene wowo adakalibe m'maudindo awo palibe wachotsedwa mavete akuluakulu amene palibe cha wachotsedwa alipompo adakalipompo muganizo zitha zisika ayinazobe mphamvu sono izizi zomwe zikukhumudwitsa anthu ena tiyamike kuti akababe atenga sitepe yotero tikhulupirire azungu ndi amazokhaulitsa azungu amatha kuzoti kuno sizabwereso ndokha kuti umakonda kuyenda ndakuzoti usazabwereso kuno iwe mwamvapo maiko anthu ankhaza mapulezidenti ankhaza atakhaulitsidwa ndi anthu awo ndi manja awo kupita kunja kumaiko ena makaunti awo ngatalo kumene koko kuagwira chankhaza zomwe amachitira anthu a dzikomo koma tinene chilungamo pano palibe amatadzaponderezo ufulu wa democracy muno apo tineneretu ndiyosagwira tineneretu ukutake mphamvuzo zopatsidwa kwa nthawi yochepa koma tisamakhale munthu antondotera vuto solira lipite kwa chinyamata anzanga achinyamata anzanga mugwisidwa ntchito munjira zosakhala bwino nzodanawo sangapange akuluakulu 2000 kwacha ndimakamba utenge ukakhape nzako ukatenge chikwanje ukakhape nzako tiye tipezeni njira zina zoti tithandize kandi kunifi tikatukuke osati kumatituma auzena kulembe ntchito kumamega farm amanena mukakhala kumeneko koma taganiza ukuti unamenya nzako ndi zikwanje kuthamangisa nzako 2000 jana patsa jairi kuti lero
Ngupita gona kuimwera somo wafika. Unola kabeza kugopika pika kapena mumpoto kwani. Yosagwira. Yenda nyamata tisakusire ichito mulakwika auze nakatenga nawo. Auze nakatenga abale yawo. Komano asatengere advantage kusowa kwanu kwa ntchito akuvutika kwanu kuti akupatseni mukapangire nkhaza adzapita ife mudzakhala nafebe mudzandifuna zimatero kumene ubwino wake tolo mutafala masiki maina anu tsiku lina amatuluka aziwa ipo pita pandawe akwa basi opita pandawe amadziko kuti uyu ndi wakuti pange democracy sitinkaziwa kudangapanga ndani sinadziwa zimaziwika chabwino timalize ndi nkhani kodi ziwawa za dziko la Mozambique abale papita nthawi sithaliti ku Mozambique ndi kuvuta kupitirabe chichirikire ndi chisankho pa 9 October pomwe president amasankha president kumaso aphungu okwana 250 a nyumba ya malamulo analengeza kunena kuti chipani chomwe chalamulira zaka 49 chafunerimo kumeneko chapambana ndi 70%. Ndipo president Daniel Chapo kulowa ma president Philip Nyusi amene atha zaka 10 akulamulira eno amene anachita chimecho Daniel Chapo anawina ndi 70%. Achili awo kukhala Venancio Mondrani ndi 20%. Kubwera ena Monadi House of Monadi ndalutero Kadismane amene zipani zinazo nanga pa presidential candidate 4 ndi eno koma even bungwe la EU ndi mpingo wa Katolika amene udali ndi mafunso ambiri pamene nkhani ya chisankho idayendera. Twadamba panga zionetsero mmodzi mwa maloya a presidential candidate meko adaphedwa zomwe zidapangisa kuti ma presidential candidate awiri athawe dziko South Africa amanali nawo pa chisankho chitiwe yupopa miyo yawo. Ndiyeno anthu okwana 40 aphedwa panali kulipina kenda chita kuona gamono ndithu ya polisi kugunda anthu pa zionetsero kumapita usapanga atende zofesa chisoni. Dziko la Mozambique kudziwa Malawi ndrofunika kwambiri. Malawi wazungulidwa kwambiri ndi Mozambique. Ifeyo kakamankhale yobweretsa mafuta yobweretsa katundu osiyanasiyana kapena kutumiza zinthu kosiyanasiyana timakamba za beira kapena kunakala kapena madokera madzungulira dziko la Mozambique ndofunika ngati upanga zionetsero chonje mapati ya magamoto ayima zatere zisokonezanso chuma chathu cha dziko lino. President Philip Nyusi amene akupumayo adayesa kuyitanitsa a opposition amene wakuti akambirane koma sonkhano dokoneka 15 minutes udathera panjira chifukwa chokuti kudapita awiri ena ali ku South Africa ndati sadayitane sadapange invite olozumu linki sadatumizira yawo adangana kuti sitingakambirane awiri anzathu kulibe ndeno zokambirana zobweretsa mtendere pakati pa anthu amene wawo anthu ayesesabe kunena kuti ayi bungwe la sadiki ndilopanda ntchito pa nkhani ya zinthu ngatizi palibe chomwe malankhula amayikirana kumbuyo anthu olamula. Bungwe la sadiki silikira kumbuyo opposition chipani cholamula yonso amajikira kumbuyo. Mwina kumbali za malonda mwina kumbali za zinazo sadiki imatha kumbali kayoti ka malonda kwenda banja mbona 100% iso koma na kumbali yokuti kuli ma conflicts okuti asolve ndi bungwe lomwe nkhala chete olo ndi bungwe otata alilembera palibe chomwe limachita alipe kuti ali chete ndipaka kabamba naona kuti alembere maiko aku EU awaningo adumpha ku America ndi ku Britain abaziwa kuti zikathera konko abe mejichirike komando sizabwino zinthu kumene kuku sizili bwino kwambiri kuti kuchitika zinthu ngati zilizo zoteresi chabwino. Timalize motero program ya lero. Tatokoza kuti mwatizukuta nkhani zimene tinabwera nazo. Kumaliza motero program ya lero ya Gwede kuzukutapo nkhani zina zimene zikuchitika zina zakunja koma zotikhuza ifa Malawi komanso zina zimene zikuchitika mdziko mwathu muno. Amene amatizukutira nkhani mwa nthawi zonse ndi bambo Steve Kondabanda ine ndi Selina Dombula pa makina komanso pa FCC tinali ndi Joel Adams pa kamera Maxwell Frank. Pitizani kuonera ma program ena otsatira Gwede.